Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar un rhan o drac beicio mynydd Penmachno, sef dolen Machno. A cofiwch, mae yna daflenni gwaith i gyd fynd efo'r fideo yma, edrychwch am y ddolen yn nisgrifiad y fideo. Nawr, dyma map o'r daith nes i wneud yn ystod gwyliau'r haf. Hyd y cwrs yw tua 12 milltir, gyda newid mewn uchder o 1738 troedfedd. A mi wnawn ni ganolbwyntio ar y tracia sengl yn y fideo yma. Mae yna 10 ohonyn nhw i gyd, gyda'r un cyntaf yn cael ei ddangos mewn glas ar y map. Enw y trac cyntaf yw Croeso i Machno. Ei hyd yw 10.49 milltir, felly ychydig o dan hanner milltir, ac mae'n dringo 121 troedfedd. Dwi wedi rhoi sgôr anhawster 6 allan o 10 ar gyfer y trac yma. Mae'n cychwyn mewn ardal reit agored cyn mynd mewn i'r goedwig fel y gwelwch yn fan hyn. Mewn tywydd gwlyb, mae'r trac cyntaf yn gallu bod yn eitha llithrig oherwydd y mwda'r creigiau ar y trac, felly gofal pia hi. Ar ôl dringo am ychydig, mae'r trac yn mynd yn wastad, cyn gorffan wrth ddisgyn yn ôl am y ffordd sydd yn mynd trwy'r goedwig. Yr ail drac sengl yw Chopsy, sydd hefyd efo hyd 10.49 milltir. Y tro hyn, rydym yn disgyn 85 troedfedd, ac mae'r trac yma yn haws i'w gwblhau. Dwi wedi rhoi sgôr anhawster o 4 allan o 10. Mae'r trac yn cychwyn yn fan hyn, efo disgyniad eitha serth, ac yn ystod y gaeaf, mi fydd yna bwll mawr o ddŵr yn eich disgwyl chi. Wedyn, ar ôl chi liwio heibio y darn cyntaf yma, mae'r trac yn agor allan i fynd trwy ganol y goedwig. Felly mae'n bosib teithio yn eitha cyflym i lawr yr allt, fel ydych chi'n gallu gweld y fan hyn yn y ffordd mae'r camera yn ysgwyd. Ar gyfer darn olaf y trac, mae yna lethyr bach trwy'r gwyrddni i ail ymuno efo'r ffordd. Taith fellan wedyn ar hyd y ffordd i gyrraedd y trydydd trac sengl, sef Casper. Mae hwn yn hirach, 10.7 milltir ac yn eitha gwastad, dim ond esgyniad yn fan hyn o 68 troedfedd. Fy sgôr anhawster ar gyfer y trac yma yw 3 allan o 10, felly hwn yw un o'r traciau hawsaf ar y daith. Nawr, mae'r rhaid i fi ddeud na hwn yw un o fy hoff draciau ar y cwrs. Mae yna amrywiaeth o ddarnau sydd, darnau troellog, pontydd, dringfeidd a darnau sydd yn mynd ar ei lawr. Ond, mae hwn yw un o'r traciau mwyaf gwastad ar y cwrs i gyd, mae'n rhaid i chi fod yn barod ar ôl gorffan y trac sengl ar gyfer dringfa eitha cas, dych chi angen wneud mwyn cyrraedd y trac sengl nesaf. Mae'r 4 trac yn dod mewn 3 rhan, ffastus 1, 2 a 3. Gyda'i gilydd rydym yn teithio 10.84 milltir, gan ddisgyn 354 troedfedd. Fy sgôr anhawster fan hyn yw 5 allan o 10. Nawr, mae ffastus 1 yn eitha byr ac yn eitha cyflym. Mae angen gwylio allan am 1 garreg fawr sydd yng nghanol y trac, ond fel arall mae'r daith yn eitha esmwyth. Ar ddiwedd y darn yma, rydym yn cyrraedd yn ôl at y ffordd fawr, yn fan hyn yn awr, a wedyn dyn ni'n cychwyn yn syth i lawr i'r dde ar ffastus 2. Nawr, mae yna fwy o ddisgynfa yn fan hyn, ac felly, yn amlwg, mae'r trac yma ychydig yn fwy cyflym. Os ydych chi yn cael cyfle i edrych, mae yna olygfeydd bendigedig o ddyffryn Machno i weld yn y pellter a moel Pen y Bryn ar y dde. A ydych chi'n gallu gweld ein wrth i chi deithio i lawr ochr y mynydd ar y ffordd sydd yn eitha syth. Nawr, mae yna ddringfa bach ar y diwedd i gyrraedd yn fan hyn yn ôl unwaith eto at y ffordd fawr, a wedyn unwaith eto, dyn ni'n cychwyn yn syth yn ôl ar y rhan olaf o'r trac ffastus 3.
Mae'r darn yma hefyd yn gyflym ac yn eitha syth, a dyn ni'n gwneud yn ffordd yn fan hyn yn nôl I mewn i'r goedwig. Nawr I fan hyn, ar ddiwedd y trac yma, fel arfer, dych chi'n gallu parhau yn syth ymlaen I gychwyn ar y 5ed trac, 20 ogam. Ond, ar y diwrnod nes I wneud y ffilmio yma, dyma fo'r trac syth yn blaen ni, doedd y trac ddim ar gael oherwydd gwaith atgwirio. Felly, does ddim ffilm ar gael o'r 5ed trac, ond dyma'r manylion. Hyd 20 ogam yw 0.58 milltir, ac mae'n codi 98 troedfedd. Na, dwi wedi rhoi sgôr anhawster o 7 allan o 10 yn fan hyn, oherwydd mae yna allt serth troellog ar y cychwyn a darnau technegol yn y canol. Nawr, dyma lle mae'r trac yma yn gorffan fel arfer, a mae angen troi i'r chwith, os da chi eisiau parhau efo dolen machno, fel nes I wneud ar y diwrnod, ond hefyd mae'n bosib troi i'r dde I gychwyn dolen Eryri, sef darn arall o drac beicio mynydd Penmachno. Mae yna 2 hysbysfwrdd yn fan hyn, efo ychydig o wybodaeth am y traciau. Dringfa wedyn ar hyd y ffordd goedwig, ac ar ôl cyrraedd y top, mae yna olygfa hardd I lawr Glasgwm ac I gyfeiriad pentref Penmachno. Cychwyn wedyn ar y 6ed trac sengl, sef Dal Ati. Na hwn yw'r trac hiraf ar y cwrs, 1.4 milltir, dyn ni'n mynd I fyny, 146 troedfedd, a dwi wedi rhaid sgôr anhawster 10 allan o 10 yn fan hyn, felly yn fy marn I, hwn yw'r trac mwyaf anodd i'w gwblhau ar y cwrs I gyd. Nawr, mae'r trac yn cychwyn I ffwrdd yn o leo, dyn ni yn mynd I fyny'r allt, ond dim byd sydd yn ofnadwy o serth, ond yn fuan wedyn, mae'r trac yn troi'n eitha gwlyb, fel ydych chi'n gallu gweld y fan hyn, hyd yn oed yn ystod misoedd yr haf, fel ydyn ni yn beicio. Mae yna gerig wedyn o dan droed, mae angen bod yn ofalus wrth feicio dros yr rhain. A wedyn mae yna ddarnau o'r trac sydd yn anodd iawn i'w liwio. Mae yna ddarnau cul, fel ydych chi'n gallu gweld y fan hyn, sydd wedi cael ei tyllu I mewn i'r ddeiar. A be nes I wneud yn fan yma oedd penderfynu mynd ar y chwith a gar y glaswell I ysgoi darn cul yn y canol. Bellach ymlaen, mae yna ddarla mwy technegol dros greigia. Dych chi angen beic mynydd eitha da I liwio dros yr rhain yn llwyddiannus. A mae yna reswm pam na enw y trac yma di Dal Ati. Mae angen dyfal barhad I gyrraedd y diwedd fel dych chi'n gallu gweld y fan hyn. A dych chi'n teimlo ychydig o ryddhad pan dych chi'n gweld y ffordd fawr unwaith eto. I fyny trwy y ffordd yn y goedwig wedyn at trac rhif 7, sef bendigedig. Just dros milltir o hyd yn fan hyn, 1.12 milltir. Dyn ni'n disgyn 282 troedfedd ar ei lawr, a wedyn yr lefel anhawster dwi wedi reid yn fan yma ydy 4 allan o 10. Dwi yn hoffi y trac yma unwaith eto. Mae cychwyn yn eitha cyflym, dyn ni'n mynd I lawr yr all trwy y goedwig yn fan hyn. Mae'n eitha llydan, mae'n eitha agored. Dych chi'n gallu cael dipyn o fianedd wrth fynd lawr y darnau yma. Dych chi'n dod allan wedyn o'r goedwig efo'r coed tal ac yn mynd fewn i'r darn yma, lle mae uchder y coed bach byrach ac yn troelli o gwmpas. Cyn mynd yn ôl wedyn mewn i'r coed tal, lle mae yna ddarn arall sydd yn eitha cyflym ar ei lawr, a mae'r trac fan hyn yn eitha llydan ac o safon eitha da. Dych chi'n gallu mynd I fyny ac I lawr pantiada gwahanol fel dych chi'n gallu gweld y fan hyn, a mae yna drwada neis yma hefyd. Mae hyn yn parhau am tua hanner milltir, darn dych chi yn mynd I fwynhau seiclo ar ei lawr. Dod o draws ffordd y fan hyn, cymryd gofal os yn byd yn croesi fan hyn cyn parhau ar y daith. A wedyn mae yna ddarn olaf trwy'r goedwig, a wedyn dych chi'n pasio un ffordd arall yn fan hyn, a wedyn dych chi'n dod allan ar y ffordd y goedwig yn eto, lle mae yna mast ffôn symudol ar y chwith. Ymlaen wedyn yn syth ar gyfer trac 8 allan o 10, sef Man a Man a Mwnci. Nawr y hyd yn fan hyn ydy 0.85 milltir. Dyn ni'n parhau I ddisgyn, tro hyn 271 troedfedd, a dwi wedi rhoi lefel anhawster yn yr achos yma o 7 allan o 10.
A'r rheswm pennaf a dweud y gwir am y lefel anhawster yna ydy cychwyn y trac, sydd yn eitha serth am I lawr dros nifer y greigiau. Dych chi angen bod yn ofalus iawn a dweud y gwir, fych chi ddim yn dod oddi ar eich beic yn y darn cychwynnol. Ond wedyn, mae'r trac yn agor yn ôl allan. Dych chi'n gallu gweld ar y chwith ydych chi golygfeydd tuag at pentref Cwm Penmachno. Dych chi'n dringo nôl I fyny'r allt wedyn, a mae werth gwneud hynny oherwydd wedi chi gyrraedd top yr allt, mae yna droad 180 gradd, fel dych chi'n gallu gweld y fan hyn, ac os dych chi'n oedi, fel dwi wedi gwneud y fan yma, mae yna olygfa hardd iawn o chwarel Rhyw-Fachno yn y pellter a pentref Cwm Penmachno oddi dan fo. A wedyn o'r pwynt yma, mae'r trac wedyn yn disgyn yr holl ffordd tuag at ffordd y goedwig. Mae o'n syth iawn, mae o'n llydan iawn, mae o'n agorad iawn, mae o'n wych dweud y gwir mwyn I chi gael cyrraedd bianaidd eitha uchel ac yn eitha saff. Mae yna ddarna bach neis i'r trac, fel ydych chi'n gallu gweld y bont yma yn fan hyn. Ond eto, mae wir yn bleser gallu beicio lawr yr allt yma. Dych chi yn cael pleser ar ôl dringo'r holl dringfeydd ar hyd y daith. Dych chi'n gallu mynd lawr yr allt fan hyn yn rhwydd iawn. Unwaith ych chi gyrraedd gwylod yr allt, mae yna un dringfa fach arall, dringfa olaf, dweud y gwir, I gyrraedd trac rhif 9 allan o 10, sef gwel y grib. Hyd y fan hyn, just dros hanner milltir, 0.59 milltir. Dyn ni'n dal yn mynd I lawr, 91 troedfedd y tro hyn, a mae hwn yn un o'r traciau hawsa ar y cwrs. Dwi wedi rhaid lefel anhawster fan hyn 3 allan o 10. Mae cychwyn I ffwrdd yn eitha fflat. Dyn ni'n mynd nôl I fewn i'r goedwig yn fan hyn. Mae yna ddarna eto bach neis yn fan hyn, mae yna bont fach I groesi enghraifft yn fan yma. Dyn ni'n dilyn llwybr ffordd y goedwig, sydd mewn ambell I le, fel dwi'n meddwl dych chi'n gallu gweld yn fan hyn, yn gallu gweld ar y dde ydych chi, heibio'r ffens. Ond eto mae yna ddarna cyflym yn fan hyn, mae'r darn I fyny ac I lawr yma, yn debyg deud y gwir I fynd ar y roller coaster mewn parth thema. A wedyn ar ddiwedd y trac yma, mae yn agor yn ôl allan, a mae yna droada siarp neis ar y ddiwedd, un i'r dde fan hyn, be os yna dweud yn Saesneg hairpin bend, a wedyn mae'n ein arall yn ôl i'r chwith, troi 180 gradd unwaith eto, ac yn cyrraedd am y tro olaf yn fan hyn nawr, y ffordd goedwig sydd yn dod allan ar y dde ydych chi yn nawr. Wedyn, mae yna daith byr iawn, deud y gwir, ar hyd y ffordd y goedwig, lle wedyn, dyn ni'n cyrraedd darn olaf o'r trac, y degfed trac sengl allan o 10, sef super sych. Nawr mae hwn yn 0.88 milltir o hyd, dyn ni'n disgyn dipyn o fan hyn, 352 troedfedd ar I lawr, a wedyn dwi wedi reid lefel anhawster I fan hyn o 9 allan o 10. A wedyn yr rheswm am hynny ydy oherwydd bod y darn cychwynnol yma yn eithriadol o serth am I lawr dros nifer o greigiau peryg deud y gwir, felly mae angen bod ar eich brecs am darn helaeth o'r siwrna fan hyn. Fel ydych chi'n gallu gweld hefyd, mae yna droadau eitha tin, ydych chi ddim gyrru yn gyflym iawn dros y troada tin yma. A felly, dyna ni bron iawn a cyrraedd diwedd y daith ar y trac beicio mynydd yn Penmachno. Felly, fel nes I ddweud ar cychwyn y fideo, mae yna daflen waith idych chi lawrlwytho os ydych chi yn clicio ar y ddolen sydd yn rhan o disgrifiad y fideo. Ond fel arall, na dylech chi fwynhau diwedd y daith fan hyn, lle dyn ni'n dod nôl at y ffordd fawr a dymuno hwyl fawr idych chi.